Þetta er hún Marin Mist á Akureyri, 8 ára, sem prjónar húfur af miklu móð og selur. Innkoman fer ekki í hennar eigin vasan, heldur til Kisukots á Akureyri, þar sem heimilislausar kisur fá húsaskjól. Marin Mist, hvernig stóð á því að þú byrjar að prjóna húfur? Það er eins gaman og ég langaði hjálpa þeim sem eigi ekki mikið pening. Já, fer þá allur peningu sem þú færð, fer hann til þess að styrkja gott málinni? Já. Hvað ertu lengi að prjóna eina húu? 500 kastar. Nú, það tekur ekki lengri tíma. Mm-hmm. Þú ert náttúrulega orðin svo vön. Já. En hvaða litir eru nú minnsalistir? Svona svartir og eitthvað svona ljósi litir með. En ekki mikið að gera í skólanum hjá þér? Hefur tíma til þess að prjóna svona mikið? Já. Eru margir búin að kaupa húfur hjá þér? Já. Þú ert konar Facebook með þetta meira að segja? Já. En hvað segja vinir þínir yfir þessu? Bara flott. En ertu að prófa eitthvað svona annað, svona ætlar að koma með eitthvað annað heldur en húfur? Trefilega svona. Já, þú ert komin með trefi líka. Og heldur þú eigir ekki eftir að fjölga þeim eitthvað? Jú. Ja. En þú ákvast að styrkja kisukot? Já. Af hverju kisukot? Út að það eru fáir að styrkja það og það eru svo margir að styrka fátækubörnin. Ert þú mikill dýravinur? Já. Hvað finnst þér að hafa dýr í dýrakörðum? Ekki vel. Akkur ekki? Út að það er svo margir háhörningar og ljón og svona bara þjálfa þá og þetta er bara eins og það verið að þjálfa ljón í dýrakörðum. Já, það er ekki gott. Tinna, já, þessi svona hugmynd hjá henni Marin, hvenær fættist þessi hugmynd? Herði, hún fættist nefnilega bara í janúar í kringum afmæli hennar. Og þá var látið til skara skríða. Já, við reyndum að settum inn sem sagt, síðuna í mars en hún byrjaði sem sagt, að prjóna í janúar og í desember og þegar hún kom með svolítið af húum þá ákveði setja þetta inn í mars. Hefur hún náð upp miklum hraða í prjónamennskunni? Já, hún hefur gert það. Fyrst þegar hún var að prjóna þess á ringina þá var hann alveg kannski 3 daga með einu húfu og svo þegar hún fór að prjóna velina það tók fyrst kannski 1 til 2 daga að ná að gera húfu og núna er hann fyrir að ná þess að 5 mínútum til kortar. Og þetta eru húfur í ýmsum stærðum og gerðum greinilega. Já, og líka úr misgóðum efnum hvert að þessi þykkar eða þunnar eða hlýjar eða og bæði á fullar nóbörn. Þannig að hún er hönnuður í leiðinni. Já, hún er það. En var hún lengi að ákveða hvað hún ætti nú að gera við peningi sem að koma inn? Nei, hún var ekki lengi ákveða. Þannig fannst börnin öll sem sett fátöku vera að fá styrki allstaðar frá. Þó svo þeim vantar náttúrulega alveg meiri styrk, en enginn voru að spá í dýrunum og henni finnst dýrin náttúrulega þurfa að sitt líka og er náttúrulega rosa dýrelsk og vill helst bjarga öllum í heiminum. En hvað segir mamman, hjálpar hún ekki til? Ég, við að prjóna. Ég hjálpa ekki að prjóna, ég kann ekkert að prjóna en ég hjálpa við að setja þetta í sölu á Facebook og hérna sem sagt fólk leggur inn pening og ég tek út fyrir þær og svo sendi ég húfur til dæmis ef fólk er að versla utan á landi og er ekki á Akureyri. Þannig að það er alveg ágætt að vinna á bak við það en bara gaman. Hvað gefur þetta svona fjölskyldunni? Það er bara eiginlega gleði og stolt ef ég að segja þess að er. Það er bara, mist þetta bara ótrúlega fallegt að vita að hún sé svona velhæfnu með svona góða sál. Þannig að bara gaman að geta gert eitthvað svona og hjálpa þeim sem þurfa að fá hjálp. Og er þarf á. Á Facebook síðu Kisukots er sagt frá gjöfinni góðu. Það er yndislegt að vita af ungum dýravinum sem vilja hjálpa kisum í neyð. Styrkurinn kemur sér svo sannarlega vel fyrir kisurna 13 sem við vorum að fá til okkar á sunnudag, segir á Facebook síðu Kisukots. Vinkona Marinnar, hún Aðalrós Freyja, er í sama bekk og Marin Mist og vinkonurnar prjóna saman. Aðalrós, þú ert að hjálpa Marin. Já. Yeah. Og hvernig líst þér á prjónaskapin? Vel. Ertu þá bara komin bara með fólki vinnu? Já. En þið eru sem sagt 2 vinkonurnar bara í þessu?